Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinay tayo programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Daytoyen tinurore digidi ang isem kariri daan na lugan wenno digidi mawawagan iti vintage car. Dandanin di ba naglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati pa nagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho. Malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digidi modelo alugan nyo iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailan, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakat ti presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asidig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply.
No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di girubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilyan nga gowns sa babae kastamit ten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarud, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages. Adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa. Gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo. Umno a lugar pare ti dinto malipatan na paragtitipon. Gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem. Nakalukat ang mga komudar kada kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuwakin namat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 000232. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Mateo, damdamag ni Berto, apo nga kakailian, agyaman tayo apo kari sumagnat, TTMT Construction Company, ngiti barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City, babaen, iti parangimaton, ken paragtagikwa ni sanggunyang bayan member, Honorable Telwin Tapawan, iti Marcos, Ilocos Norte. Kasapay di pa nagyaman tayo, kini Ma'am Erlinda Perminhood, iti barangay Naglikwan, Pasukin, Ilocos Norte, ni Mr. Loreto Tamayo, Manipod Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Ono Predurupan, manipod di Riwayan ay Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, di St. Camillus de Lelis, di number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Pugad Lawin North Courier Service, di Balintawag Street, Lawag City. Babayan ka ni Engineer Neil Jose. Kastamit din ka ni Mr. Joe Agtarap, kan Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Ivavich, Hawaii. Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada. Idi kalman, na pagsasaritaan tayo po may panggap iti PhilHealth. Ito nga rin tinangi tunda ka tayo nga ag-interview tayo kani Mr. Ni Dr. Alan Taylan na dati agtagi ko po ti St. Camillus de Lelis General Hospital. 34 to 37% laeng kano ti baklay ti may nga pasyente gagayem kayong kapsat kadidi total bill na iti biyang ti hospital gagayem kay kapsat but kasla dagiti sabsabali nga ways apuno kasano nga makuntar makumpute DJ panaka ited ti benepisyo kaditay PhilHealth patient gagayem ken kapsat dito ti nga pailawlawag ken ni Dr. Alan Taylan. And at the same time, napili tayo po ti biyang ti pribadong hospital. Kagiddan dito po nga palawag ti PhilHealth, iti hearing in swat ti Senado. Ada iti in parwarme tapo ti Private Hospital Association of the Philippines nga nuwen ken mabalin may iparpartak mayal alisto apo di claims da kadagiti pasyente or ti biyang ti PhilHealth. Okay? Idi dito yung daway kay naman tayo live and exclusive ni Dr. Alan Taylan manipod po ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Doctor, thank you very much. Iti ted mo agundaway nga makainuman da kayo di programa Damdamag ni Berto, babayan ti ENR Online, iti dito nga aldaw. Good afternoon, Doc. Good afternoon, Sir Robert. Kanda kiti dumdungag ti programa tayo. Okay, so mabalin lawlawagan tayo ipakamu tayo man no kasano ti computation nyo iti ibaklay ti may sa pasyente kasi rumrumarhan niya makabahaan niya maibaklay amin ti PhilHealth digitay bills da iti ospital kas may sa agtagi ko iti ospital lawlawagan tayo man iti biyang ditay agbubuya kada tayo deti Doc.
Well, Sir Robert, amo yung iminap ko sa ti hospital ket adda digiti aday palinteg nga susurutin mi Mm. kadigiti inted ti PhilHealth nga diti rates no ti kunada nga all case rates. Dati ket naipalinteg idi 2012 Oo. sa Robert no ket nipatinteg pa idi diti no billing policy anti government hospitals Oo. ken digiti level 1, level 2, level 3 hospitals nga agakomodar digiti no billing policy digiti ket naipalinteg di 2012. Now ti kada sa wen all case rate apo no ti mesa ka pasyente ket for example nagkaroon iso na ti hypertension no Mhm. adda diti in pa inted ti PhilHealth nga detoy lang ti bayadan mi. For example, kada kami no si kaket na confine ti dual daw ket nag bill ka for example iti 100 pesos. Let's say 100 pesos or 1,000 pesos. Mhm. Ket ti bayadan lang ti PhilHealth ket for example 63 percent. O ikwatalatan si Robert no. DJ hypertension for example bayadan ti PhilHealth ket 6,300. Ket ti nag-bill di pasyente for example ti 10,000. Mhm. Ti DJ total nga pinagyan na kadi hospital ket ti excess na of the 6,000, 10,000 ket bayadan ti pasyente. Mm. Kajay ti rumrum renji datos ti survey nga impakita ni Senator Cayetano nga 34 to 47 to 44.7% kadi bill ti pasyente ket bagida no ket di syuda ti agbayad. So dagiti ti kitkitain da nga kasano ti pinangyadjust da kadagito baro nga sistema nga inimbestigaran or kitkitain ti Senate panel ni Senator Cayetano nga gadjust ta mo imeten ket buka deti kunata yung inflation ket adome ti nagbaliwan so DJ ti susuruten mi Sir Robert no kasano ti pinagbayad ti pasyente. Okay, okay. So, regardless, ka DJ classification, DJ hospital pa, Doc? When, Sir Robert, no, dati ko na tayo nga depende di classification, no, level 1, level 2, level 3, ket ang umat nga to met DJ Quada, no, baya ti kunata yun nga ited ti PhilHealth. Ngayon dati ti question na remedy, tagpada met DJ sakit na, for example, na agpada dati hypertension met lang kada kami, hypertension met DJ level 3 hospitals or government hospital, dakdakkel di tenda kada kwada, magpada di case da. So nga, I think data tikit kita and Senator Cayetano, i-adjust da digito case rates when no kitain da no kasano iti pinang solusyon da digito nga problema digito kailan tayo nga pay nga adapay lang 30 to 40% nga baybayadan da. Okay. Okay, doktor, pagka level 1, level 2 yung hospital, so mas dakdakkel ti ni PhilHealth, dakdakkel ti makaltas ka di bill ni pasyente pagka ganun ang classification ng hospital, Doc. When Sir Robert dakdakkel di kaltas da no ikaw kung komparamet di kaso da agpadamet lang di agas nga inusarmi, di agas nga inusarda, di management nga napasama ag diferensya lang deta na Sir Robert di assessment no manual daw na di hospital mabaling nga dakdakkel ti ikaltas da di level 1 level 2 level 3 no mabaybayag med di hospital di pasyente yan di hospital ay dakdakkel ta di bayadan na. Okay. So Doc, regardless pa no anat klase di sakit, no talaga nga digitay pang delikado nga sakiten, doktor, ada ka di sa bali pa nga computation na Doc? Case rate, all case rates no kan Sir Robert sa bali nga kaso sa bali met DJ kunata yon nga bayadan iti PhilHealth no, no surgical data, no ICU case data, no critical case data, no ada additional nga kunata yon nga bayadan da dapat digiti kunata yon nga deti mapandayan ti kidney center for example ada digiti
packages, C package para kadagiti transplant, damet dagiti package for bypass procedures, kadi heart center, for example. Kadi dyan ket adda talaga naka-umang or naka-ipan, numano talaga di bayadan na kadi hospital. Depende di case rate na. Okay, okay. Okay, DG computation applicable both private and public hospital, government hospital, Doc? When Sir Robert, agpada ti case rate, agpada applicable kung nakiti amin private and government hospital. Okay, okay. Okay, DJ Kunayo nga parang mas nabababati da kadagiti DJ level di hospital. Is there any request iti biyang ti gobyerno nga mapagpapada regardless of level DJ hospital, Doc? Ada apelayo? Well, deta ket nagsalita rin din nga salsud mi ket kunademet ket deta met iti polisiya nga narami din para kada kayo kunada so nga kitkitain da kadagitoyen no apay ka ti baybayadan dagiti pasyente pelang ket agpada met dagiti kaso for example pneumonia agpada met nga pneumonia kasi level 1, level 2 ken level 3 hypertension agpada met ngem agduduma lang no kasano di management dagiti pasyente sa Robert. So importante nga kitain doon na laing tapno no mabenepisyoan namin no kung mamabali na ket no balance billing amin na ket nagsayat kuman no makitaan da i pagsaysayatan di pasyente. Okay. Aditi may sa kadagiti nabasak nga parang yung mga laboratory examination is automatically free para kadagiti PhilHealth patient, doktor. Kaagpaiso dito Na po nga kodeta no do government siguro na wan dagiti no billing policy da mabalin ngem no private hospital I don't think libre digito Sir Robert nga wang bayadan dan no. So nga kitain dan to no deti kasano ti pinagplastar universal healthcare taliti lead the agency met digiti ket mapanyan digiti munisipyo tapos ited dayan dagiti kunatayon nga government hospital muna da kami ket integrated laeng tapos mga ramid kami met iti kasla policy ni or implementing rules and regulations yan ti private hospital so ang nga nalawag no kasano ti integration na Sir Robert no so makita tayo to no implementation ti universal healthcare no kasano to met iti pinagplastar iti benepisyo dagiti pasyente. Okay, okay. Yung universal healthcare law, di ba dapat amin nga Pilipino automatic nga enrolled iti biyang ti PhilHealth gamin ada diti question da no apay nga biruken da bilat ti ID or anyaman nga dokumento nga isuda ket PhilHealth beneficiary, doktor. When nagpeso det Sir Robert no ta DJ nga rod Senate panel nakita da di kunatayong research da nga adugayam pa ilang itihangan nak-enroll nga Pilipino no adu dagiti hanpay nga talaga nga awang pa iti enrollment da yan jay database iti PhilHealth I think nakita da ket almost 50% 57% sa dagiti Pilipino nga ang enrolled yan ti PhilHealth pa so digiti ti napintas nga pagsasaritaan da no kasanot pinang kita da nga may enroll amin no mayat kumano kunada ko man kat automatic all Filipinos are enrolled to PhilHealth awan ko ba sa polendang ID natanaw da kami met ipasa mi yan ta PhilHealth tatta i-enter mi digiti nagan digiti pasyente i-decline met digiti computer base at awang met na gaya mi digiti PhilHealth. Okay, okay. So yung PhilHealth representative talaga nga i-require na nga kitanda digiti dokumento, especially ID, nga iso na PhilHealth member, doktor. When Sir Robert, sumrek de pasyente dito hospital at the database iti PhilHealth i-enter mi digiti nagan din di computer at naka-database dito. Nung na-decline di nagan na, kaya sa when hampay nga enrolled iso na yan di PhilHealth. So napintas ko mga talaga nga may upgrade to dito orogyanan daw ko matatan. Ngayon pinagkitak na pinpinas ko
di Pilipino kan, ada man database mo, nagan mo yung PhilHealth, at papanan nga ro DJ Pilipino nga pag-enrollan na, no, automatic nga iti Philippine Health Insurance. Okay, Dok. Okay, Doktor, iti sa bali abangir, amok nagka-problema ti grupo yo, nga daan iti private hospital, ti panag-claim, iti biyang ti PhilHealth. So, kada gito'y idagdagadag manen ti Private Hospital Association of the Philippines, nga nuwen kan mabalin mapaalisto, DJ panag-claim yo or panakabayad yo, kada DJ share ti PhilHealth iti for every patient. Dito ayan tayo, kumusta, Dok? Kajemet, Sir Robert, no, dala delay ng imamong amin kat importante dito yung kikitain da di requirements, no, siya dati ko nata yung forms ti PhilHealth, dito yung CF1, CF2, CF4, no, di ket dokumento nga kitain da, especially DJ CF4, ada yan di CF4 ngamin, dito may tantan no, daddo mga tano, ada di CF4, anat napasama ka di pasyente, anat ti simptomas na, anat ti agas nga inted da, kitain da amin, no, DJ CF4, ada di tinapasama di pasyente tinal daw, anat napasama ki din admission, agtugma ba di simptomas na, ka DJ kunata yun nga naipan nga sakit di pasyente. So di ticket i-check da pala amin, so di makita ka pa kay delayan na, napindas ko man, no, ipa-scan dalata di chapten, itad dalata kadakwadang, kitain dalatan. Kaya tiket, irami-dami pa lang, i-transfer mi amin nga napasamak ka DJ chart, yan ti mesa nga form, isama rimi, kapnon makita dan, unat napasamak, detect course in the wards nga kunada. Kapnon kitain medyo PhilHealth, siguro kitain da, betamuyuget, nagkaroon namin ti anomalya di manen, tinabas-pasamak nga tawtawin nga daligiti ag-claim, for example, ti PhilHealth, nga hamet nga na-admit di pasyente, hamet nga simrek di pasyente di ospital. So, dadigiti kunada nga sagmamanong ospital nga nakaswan o na-suspend ti PhilHealth benefits na pinakausap na, dadigiti pasyente di nga na-enroll, for example, simrek di ospital, hanga na-admit, tagaya, madamit claims na ti PhilHealth. So, DJ ti nagapuanan na, no, apay nga nagkaroon ti delay ti pinagkita, DJ claims, sa dakitain damin, DJ reports ti hospital from DJ forms, i-scan niya aming x-ray da, laboratorio da, aming nga napasamak si Robert Capnon, no, dokumento nga mang paniknik na di hospital ket nagkaroon iti pasyente nga na-admit. Okay. So, Doc, after the controversy, kalpasan di controversy ang itibiyang ti PhilHealth, pimintas ka di ano yo, sistema, di panagkolekta or imistrikto, Doktor? Design pa lang, Sir Robert, met nagbaliwan na doon una na nga dadigiti computerized. Pimaspas ka di, mes na paspas di. Kaya ko nagkaroon ti COVID, digiti nagkaroon man ti problema iti reconciliation, digiti na-decline na nag-positive ti COVID, digiti case rates dang, imato ti pneumonia, etc. So nagkaroon man ti problema at reconciliation, digiti nga sakitin, iso nga nagkaroon man iti pinagkita nga delayin. So nga muna ket nag-COVID, ado ti problema man ti processingin. Okay. Doktor, dalitin parwar ti Department of Health nga tuloy-tuloy ti panagkurkurang diti healthcare workers tayo. So, iti parteyo, iti biyang ti private hospital, okay lang ti employment, doktor, or talaga agkurkurang? Kada kaming aglandi na primary hospital, talaga dalatamit pinagkurang na at ang madamit na tamit sa Robert nagasat ta dalatamit dagiti kapaplikar yung pinagkita problema they mention the discussion me di na minsan di about the health nurses ado talaga iti nagresign yan nga pending applications da di America before pandemic so nga ado digiti I think 46% di datos nga nabasak nga 46% dagiti nurses sa private hospitals nagresign at dagiti ket pending applications da hindi na napalabas nga tawtawin bago nagpandemic so nga bigla nga nag-shortage nga hopefully manayunan man ti nurses sa hospitalen aglalo dito tertiary Sir Robert, per bed capacity, kung nagkaroon, no, level 1 at the 30 bed capacity,
nga pasyente o nga beds ko, nga rooms, ada 30 beds na, masapon mo 18 nga nurses. So no, the 100 bed capacity mo na napanta 60 to 70 nga nurses yan. So narigat talaga lalo ti probinsya ket nabababa ko nada ngem ipadpadas mimet nga ipada yan ti halos government hospital kapno met hang kami met nga matras ti serbisyo mi nga private hospitals. Okay. Iti accommodation na doktor base iti biyang ti private and public hospital. Mano nga porsyento no adaman mano nga porsyento ti akomodaren ti private hospital nga pasyente compared to the government hospital? I kept the kuana ng ato duration na Sir Robert no da kami nga private hospital sakit agwa lang no 50% to 60% lang sakit mga 50 to 60% lang DJ accommodation namin nga bed capacity mi ngem no government na ket mapanta no da duma pa ket no awanti na kwa kumbaga da no awanti available nga beds da so masa na sa 90 2% to 100% the accommodation da almost all the time. Okay. So total at ti sumada total dakkel ti akem digiti padayong agtagi ko ka diti private hospitals nga akomodar ka diti danti sakit. When Sir Robert no. Okay. Okay, Doc, adanay parwaran niya pundo manipod ti Department of Budget and Management para kiti digiti healthcare workers, especially digiti nag-care ka digiti digiti COVID patient. So digiti empleyado yo entitled dito Doc. When Sir Robert detaket nagaron di diti ban no nangitend ti forms agpapada no private and government hospital talaga dang maumpay ti up to now aumet pa ti nerwar nga na awat mi. May follow up min do sapay ko matadan. Okay. Doktor, maraming salamat. Itindad mo gundaway nga makainuman da kay ti deti nga aldaw. Iti programa ti damdamag ni Berto. Malaksin no dapat digiti ket yung ipadanon kaditi dumdum nga kinagbubuya kada tayo, especially iti panakatagiben ti salon at go ahead Dr. Alan Thailan sir. Well, Sir Robert, importante apo nga punata yon ang kanayon tayo nga pagibasaran nga agdepender tayo ti suporta ti gobyerno aglalo no masakit tayo no para kada kami nga do doktor kayat mi kumaapo nga preventive medicine prebentaran tayo nagsakit tayo tahan tayo nga problemaen iti kwarta wenno agas nga mangpatidog ti biag tayo as early as 20 years old or bingpay di kita anak tayo amutay ko man apo nga disiplinae naglalo di kita makmakanda tatakit hanglang nga bisyo nga to nagbisyo dat sigarilyo kada inom habang ubingda bisyo ti makan Sir Robert ket importante nga disiplinahin tayon teko na tayon iwasan tayo nga maperdi iti body weight blood pressure blood sugar tayo tay sunto ti tundana ti sakit tayo di kitoy na duma-duma nga infectious like dengue, kunata yon, digito'y typhoid, digito'y get year-round din, no? All year-round digito yan, hantay may iwasanin. Yan digito'y kunata yung acquired, makan, bisyo ti sigarilyo, mainom, preventaran tayo kumapot, ti pinang preventar ti sakit na pimpintas, yan pinagagas ti agsakit, naimbag nga malemyami na po. Maraming salamat, Dr. Alan Thailan. Yan po si Dr. Alan Thailan, agtagwa po iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Amo yung tinakaama ka po, pagka, di ba, din ti nagbalin niya, digiti taga private hospital, nga kayat danti kumalas, iti biyang ti PhilHealth, tinakaama ki jay, pagka naaramid DJ gagiyim kay kabsat, ikakalas da, makita yun, kasano ti percentage, ti biyang ti, biyang ti accommodation, kasi na eskwela met data yung school na public ada digiti excess nga handa maala or ada digiti mas mga kayat iti private school compared ito public school kastamit iti hospital ket no kas pagarigan sa anen nga kayat digiti taga private hospital ti makialyansa iti PhilHealth gagiyem gapo ka digiti kakasdi nga kontrobersya mabayag pa nagbayad ada pangtada kastay dinapo idi muno na gagiyem kay kabsat DJ ti nakamamak saan no ti papanan digiti mayat nga mapan iti private nga mga veil iti biyang ti PhilHealth
gagiyem keng kabsat. So yung investigation iti Senado gagiyem nga nakamatin tayo. Ije nga nagpalawag ti PhilHealth ije nga naamuan niya from 34 to 37% laeng ti baybayadan. But regardless apo di imbaga ni apo Thailand, di hospital level, klase ti sakit, and so on and so forth. Gigiyem kay kabsat. So dapat laeng apo nga tibiyang ti gobyerno ipaay namit apo di husto nga atensyon na siya kuma Dr. Thailand at the hospital ko jakmet makasingiren na gigiyem kay kakabsat jakmet makasingiren millions ti singirek ni PhilHealth and even other hospitals, private hospitals ipapananabi nga ti punak papananabi diti parang powerret ko kaditi kwartak nga iso ti pagpupunak para di hospital ko baka broken nak pa ni PhilHealth di tinakaamak gagiyem kay kabsat and at the same time mapaidaman di kita tao apo nga mayat nga mapan ken ni St. Camillus General Hospital nga mga veli ti PhilHealth gigiyem kabsat no agpauyuda di gitoy kasi adda pangtaday ni na po imununa agpangpangtaday din nga kayat dan nya putulen ti panagi-alyansada ti PhilHealth gapuy ti kadakkel ti singiren. Dito yung private hospital si tibiyang ti PhilHealth. Ito yung masama Yung Universal Healthcare Law, di ba zero kuman, di bayadan ti ba isang taong DJ ti rumrumwar, saan nakabalinan ti gobyerno apo, nga mamimpinsan nga libre or ibaklay na amin di ano ti isong adda di hospital level, klase ti sakit, and sabali pa nga pag ang pagkwentaan, kakabsat kayong gagayam kapag kasi yun yung masama sa gobyerno. Ado di kita mayaramidan tilinte gigiyem kamsat nga di daam sa dinot pangalaan dat mundo. Ada scholarship ti kastoy nga ahensya ti gobyerno. Dimit makasingir ni state colleges and universities together with private nga nakialyansa kasla ta PhilHealth nakialyansa di kiti nagpa-accredit da di kiti private hospitals kasdi manen isong siguro deti ti kalikagom ti gobyerno no aping adda investigasyon nga may suswat ti Senado seknan iti detoy apo panaka beneficiar ti tao kadito PhilHealth. Yung Universal Healthcare Law gagiyem kayong kabsat nga naaprobaran na automatic lahat ng Pinoy naka-enroll iti data ngem rumumar more than 50 or 57% ko na ni Dr. Thailand nga adda pa lang ni record ti biyang ti PhilHealth. So paano yan? Kakabsat king gagiyem saan yung ayan na nilaon tilinteg no kasjay gagiyem kabsat. So dapat dahan-dahan hindi yung basta ba sasabak apo di kiti tayo agtuturay tayo napintas detoy pagka full implementation and awamit pundo gagiyem keng kakabsat aglalo tatta nagadut problema tao kakabsat keng gagiyem kitain nyo mano nga porsyento kada nga Pilipino ti agkalikagom nga wen ken mabalin unaen ni Presidente Bongbong Marcos ti parang sulbar na apo ti rigat ti biag especially inflation panakaingatot sweldo ken sab sa balipay Dili rumbeng nga maamuan tayo apo abi nga kastoy lang tinated kanyak nga benepisyo para iti nagsakitak iti dating hospital di demen ammo kas di gayam ti computation gabuta kastoy ti level na di hospital kastoy ti klase ti sakit tayo ang mga isupay ti diti pagkakasurutan so nga nasayata po nga mailawlawag kada tayo babaeng kada iti eksperto iti deto itapno ti kasta ammo tayo no ayan na ti luglugarin tayo baka kaapa tayo pwede kiti adda di billing section deti representante ti PhilHealth yan ta hospital kakabsat king gagayam gaputa ti ammo tayo kasjay ngem hante ammo nga adda pagdidiferensyaan na po ti panaka gundaway tayo iti deti nga programa iti biyang ti gobyerno. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos Lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, 4th State, Parañaque.
Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galito City Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi dito nga panagtutudo agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Syudad Tilawag. No, importante lang po no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talagang adatan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo men. Blood pressure, blood sugar, body weight, no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive, ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manibo ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga aramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, tuloy-tuloy. Ti intay pa nagpipinadamag, di damdamag ni Berto, doon na palabas po, patapulok at duwang, minutos kalpasan ti oras tayo, nga alas 12, di question sa po, diti sumsumrek ka, agpaiso ka di nga, the maximum, when no at the limit, ti pan nakausar, ti ni member and beneficiary, ti PhilHealth na, when at da, pagka nagamit mo ngayong buwan, parang you have to, magpalipas ka ng ilang buwan ulit sa mo mausar. But I'm not sure no kasot ka ba yung ngem adda gagayin ka absat kasjay medyo na dito nagsarunungan na ospital tayo apo kakabsat kin gagayin yung professionals fee parang hindi haan niya sa klaw tibiyang ti PhilHealth data nasa doktor na yan at saka nasa hospital na yan. Kung minsan, yung mga doktor, isudalatan na po ti mga re-rate ti bagbagida, numano apo ti doctor's fee, professional's fee. Kasi yung sa yung sa PhilHealth, no daduma, iso nga adu digiti gagayim kamsat, yung classification ng mo, dapat yung parang poorest to the no daduma ket kasano nga rod kurada digiti makasarsarita from PhilHealth anting nga matulungan gaputa napamit ta private hospital ken may sa naka-private room ganon suno dapat no talaga nga availam DJ PhilHealth mo especially no saan ka nga empleyado awan ti contribution gagayim ka kamsat yung mga empleyado
gagayim ka kabsat dati kasjay ngem digiti yun DJ ano na po digiti nakasarsarita tayo nga agpatulong gagayim ka kabsat uy dati lapses dati pa nagbayad dapat agbayad ti kastoy tapno ma-availan na data ganyan ket di mabibagbaga ti lintig po nga libren ti PhilHealth yun yung mga dapat nalawag kadatay amin nga sangapada gagayim ka kabsat but I forgot na nalipata ka po nga dinamag ngem adda masigurado nga adda span of time after the naudi nga panungusan mo itikina PhilHealth beneficiary adda span of time sa muntuman mausaren aglalo no sa bali nga depende pagkaibang sakit yun sana dapat but I think we have i-konsultar tayo apo ti PhilHealth dito tapno malawlawagan kay nga nalaing dito kasi na importante apo ti panangamu tayo takadigitoy nga aldaw sa anen nga lingid kada tayo adon apo digitoy tumataod nga sakit ti tao kakabsat ken gagayem okay tuloy tayo para po lang 4 minutos kalpasan ti oras tayo alas 12 rimora po iti False Asia Survey nga aday na mapulo iti 6% kada tayo nga Pilipino itintero a pagilian ti agkalikagom nga makontrol kuma ti administrasyon ni Presidente Marcos ken maikan nga insigida ti solusyon ti mainaig iti inflation no kuno tayo apo DJ balor ti piso tayo DJ purchasing power ulit-ulit purchasing power DJ puder or kapigsa ti Philippine peso nga maigatang iti anyaman nga produkto and at the same time pagbayad iti anyaman nga serbisyo. Nayuswat ti survey iti September 17 nagpatingga po ti September 21 iti uneg wenno babaen ti sanga gasot sanga ribo do gasot pero kuma nga natataingan gagihim kay kamsat adults di kita napagsaludsudan na malaksit inflation na kalikagumpay di iti tattao data 66% kada tayo nga Filipino gagiyem kay kamsat nga ikan atensyon ti gobyerno ti sweldo di iti mangmangged gagiyem kay kamsat so 44% met gayam apo di iti napagsaludsudan nga maikan ti importansya ti ganaren di kitay mangmangged may katlo apo ket ti panakaaramid ti adu nga pagtrabahuan dito met ti kalikagom ti 35% ti panang kisay ti biyang digiti marigrigat kuna digiti 34% nga nga Pilipino gagayem kamsat sabali pa iti national concern nga rumbeng kuma nga ikan atensyon ti pagilian digiti sumaganad okay labanan ti graft and corruption manong nga porsyento kuti 1,200 tinangi bagay ti detoy 22% labanan ti kalamidad kasanuat at pananglaban ni ti kalamidad saan niya ta nga saganaan ti kalamidad wenno adda masindadaan nga maited nga tulong kari agbali na biktima ti kalamidad 19% nakasungbat apo ti problema ti involuntary hunger bisin gagiyem ken kamsat nakay patungpal digiti linteg nga maimpluwensyaan digiti ordinaryo nga tao 12% tinangi baga dito so teko na tayon adda hustisya no babaknang awan hustisya no marigrigat adda linteg no babaknang awan linteg no marigrigat gagiyem ken kamsat or tilaing pakay-pakatan tingipen ti linteg digiti ordinaryo wenno marigrigat panangipaay ti suporta iti micro, small and medium enterprise wenno negosyo. Ito yung isa sa mga topic natin na itinapalpalabas nga aldaw gagiyem ken kamsat nga kritika rin dati Bureau of Internal Revenue I think ni Senator Tolfo tinangibaga nga masapul nga kamaten da digiti smuggler ti gasolina sa angket nga digiti babasit nga negosyo ti mapanda sursuren nga ikan ti yung digiti taga Treasurer's Office kitaem no adda sari-sari store mo isudat umay no ibagam no manut po unam di da mamati isudat mangipan no manut po unam yung mga salbahe nga taga gobyerno anak ti salbag digitoy isuda apo ti mangibaga kastoy ti puunam, makitak dito tarantado mga to. Jure mangket di nakadakdakkel ti puunam. Mabangbangles to tay tagilakom. Makutkuton. Babauay, gabot ahong may naggatang. Narigat ti biyag ti tao. Gagayim kayong kamsat. So,
how come nga digito nga taga opisina, taga tresoreria, ti mangi deklara numano ti ideklaram nga punam, dapat digiti makasangsangit kagayim kay kabsat. Ngem gapula eng takalikagum damit nga adda kitain da pagtutugawan da nga pagkakitaan ikidemdan gagayim kabsat nga diti ammo no adda kitain daw no saan mga tarantado dito gagayim kay kabsat panaka pursigi apo tilinak ornos kental na dito met ti kalikagom ti 8% ti panakakisay ti buwis nga mababayan yun ito na yung buwis it gagayim kay kaabsat panakakontrol dadani mabwisan diti di ba bawal yung double triple taxation nga kung kunada kakabsat keng gagayem. Apay nangina di kita magatgatang. Let's say langis. Yung langis nang explain ka dito yun. Dito produkto nga petrolyo. Di kita produkto nga petrolyo ada pagmixan dito yan. Ada tayon. Agang kat tayon apo ka di kita raw material sa gagayem kabsat. Then ada di formuladan isudan timang no sumrek DJ raw products dito ada tax nan. Yan yung sumada gagayem keng kabsat into no maproseso DJ raw material sa gagayem keng kabsat ag tax manen no may parwar DJ planta into na da ijay gasoline station mismo gagayem kabsat adaman tax nan so sinot pangalaan ni negosyante iti pangalyanar na kadili pinagtax na data yung end consumers gagayem kabsat sa bali pa iti value added tax gagayem kay kabsat taripa kadadaami namin yun yung mga kabisitan sa buwis gagayem kay kabsat nga mangitunda datayo nga end consumers po ti aglakam wenno maparigat panang kontrol iti panagwaras ti pandemya COVID-19 5% yun ante nga dito gagayem kay kabsat apan nakaisalakan ti integridad ti teritoryo ti Pagilian ng Pilipinas labanan digiti dayuhan yung pugo yan yung best example diyan umay daag to isuda pa ti manpower di ba dito Ilocos Norte nagkaroon na ng mga projects nga problema tayo digiti Chinese gagayem kay kabsat nga dapat dito trabaho tayo nga Filipino sa anen ta umay sumrek digiti agapot ti balas yu tao isuda ti agtrabahon gagayem kabsat no malagip yu apo ni dating US President Donald Trump may sa dito idi apo kadigiti plano nang ipatungpal natalo siya nanggulo pa ngayon may kaso gagayem kay kabsat ni Donald Trump digiti BPOs diti Pagilian tayo nga Pilipinas nga iman maniher digiti Amerikano gagayem kay kabsat ti kalikagom idi ni Donald Trump gaput agkapsot apo ti pagtrabahuan digiti Amerikano idi pull outin na digiti nga negosyo ket ipan na iji balas iji Amerika tapnon ti agtrabaho digitay Amerikano ganyan yung sumada dyan kakabsat keng gagayem panakaprotekta ti biyang digiti overseas Filipino workers kalikagom ti 8% panagsagana tapnon sangwen ti anyaman nya klase ti terorismo 2% ken sabsabalipay ti resulta ti survey ket ni parwar iti may sangal daw laeng kalpasan nya na record ti inflation dito Pagilian when inflation rate ti Pagilian nga ngimato apo diti presyo diti consumer goods services iti 6.9 di bulan ti September nga nangitunda mas nangat nga to ti inflation kumpara di bulan ti Agosto nga 6.6 gagayem ken kakabsat yan yung mga kalikago mapo ti tao iti Pagilian tay nga Pilipinas nga yad address da po iti baro nga liderato ti biyang ni Presidente Bongbong Marcos sapay ta ma-address na dito despite apo digiti rumrumar nga panang describir da apo ti barong administrasyon nga parang lumulubog gapo apo ti panagre-resign digiti cabinet members nga madadi kita mapapabasol dito pay di may naganan nga parang may ahas sa Malacanang iti dito administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos gagayem kay absat yung mga vloggers po nga kadwa tayo adu digiti ibagbagada adu digiti pakabigbigan yung hantay matumbok-tumbok no siya sino apo digito dakdakamaten da nga wano siya sino deti dakdakamaten da nga uleg iti administrasyon ni Presidente Bongbong Marcos. Okay, tuloy tayo apo agyaman tayo ti TMT Construction Company di Barangay 48A Kabungaan North Tawag City. Babay na po iti panangimaton ken panagtagikwa ni Sangguniang Bayan Member Honorable Telwin Tapawan.
Thank you very much kay ka Ma'am Erlinda Perminhu di Barangay Naglikuan, Pasukin, Ilocos Norte. Thank you kay Mr. Loreto Tamayo ti Way Pahu, Hawaii. Thank you very much kay Mr. Onofre Durupan iti Wayanay, Hawaii. Ni Ma'am Elis Tamayo iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de la Elisa Hospital, number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Kastapay, iti paragyawan tayo, iti Pugadlawin, North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City, iti Ketyo Apo ngay patulod. Heride Gagayem, Kapamilyayo, ijay Manila, ijay Baguio City, ijay Probinsya ti Isabela, Probinsya ti Cagayan, mapanin iti Pugadlawin, North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Thank you very much kan Mr. Ju Agtarap, kan Mrs. Millie Espiritu Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Ken thank you ken ka Mr. Edwin Ancheta iti Toronto, Ontario, Canada. Blue House Prexon 2 Beach Resort nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam nalawa di cottages adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach di kayag pangadwa gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa ken di agserbi kada kayo umno a lugar pare ti dinto malipatan na parang titipon gaputa si degi ti baybay bigat aldaw ken malem nakalukat ang mga kabudar kada kayo ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37 Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Pare ti reservation tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House Prexon 2 Beach Resort. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products or jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo adaan da pay ti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building Subarod paset ti barangay 50 Butong di siyudad ti Luwag. Asinig ti mga to bridge nalaka ngem di kalidad a materyales magatang iti JAMR Construction Supply. Okay, tuloy ti programa tayo damdamag ni Berto. Diti i-follow up po ti Philippine government no da nairaman nya Pilipino kada ti shooting incident apo di Thailand. Ada na po diti panang i-confirmar ti Philippine Embassy di Thailand nga awan ti ni maysa nga Piloy nga nairaman ni po ti insidente di panagpalto-paltog iti maysa nga daycare center di Thailand. Segon iti ambassador nga ni Millicent Cruz Paredes inawagan deto yen ti biyang ti Royal Thai Police tapno makaala da iti impormasyon adda digiti nairaman nya Pinoy ngem pagpian na po awan ati nairaman no pay adda digiti Pilipino sadya iti likudan deto agtultuloy met apo ti panang monitor da kay nag-agurore da iti impormasyon babaen ti embahada iti development tinasao nga insidente pagreklameten ti embahada iti pamilya digiti biktima. Umabaabutin di 38 digito'y natay
dapat digiti naka-ospital, adda digiti iti critical nga kondisyon na. Immapiramit ti opisyal digiti iti biyang di Pilipino nga di Thailand nga ada digiti impormasyon kuma nga maana digiti digiti nga Pinoy nga nung Bua Lampu province gagiyem kay kamsat nga detoy ket isu ti nakapasamakan detoy krimen nga digitoy ka Pilipino nga diti nga lugar makikoordinar da apo iti biyang ti embahada gagiyem kay kamsat nakamamak detoy apo detoy napintas nga example kadigitay pulis gagiyem pulis detoy deti suspect police gagiyem keng kamsat deti nagpalto-paltog iti daycare police ngem na ikat a police gapu iti pan nakairaman na iti illegal nga druga deti latest apo 38 digiti natayen iti dati nga pa nagpalto-paltog babaen iti dati nga police iti daycare center iti nung Bua Lampu province iti Thailand dito ket iti mairamanen dito apo ti 20 ket 4 nga ububing nasugsugatan met ti 10 at tao inem kadagito apo iti agdama ket adda iti critical nga kondisyon deti suspect na bigbig itinagan nga Panya Kamrab 34 years old, dati nga pulis, gigiyem kamsat na ikat iti serbisyo, iti bulan ti Enero, gapo iti panagusar na iti illegal na droga. Kalpasan deti panang paltug-paltug na kaditi ubing, and sabsabali pa iti biyang deti daycare, na panapo nagawid, ket pinapatay na pa iti pamilya na, gigiyem ti asawa na, ken anak na, then nagpakamatay. Itong gago na to, gagiyim ken kaabsat. Nagpakamatay metlaing kalpasan na po nga naaramid na dijay. So, di kita involved iti druga nga panakabagiti linteg. Di ba may mga pulis dito sa Ilocos Norte nga nabulaanan na po timpo partisipasyon dat illegal drugs. Amanganta maaramid yung met ti kastoy. Amanganta mapanggay met ti paggaduan ti tao, palto-paltog kayo. No bangag na bangag kayo. When saan patayin nyo tabagiyo, pakiramanan di kita pamilyayo, agpanunot kayo. So dapat di kita kastuyen, ibalod yun, apong kaming tinailian niya pulisya, nga di kita ket di na may bagbaga nga mamulmulaan ti ebidensya, ano yun, di kita kabaro yun, ti unayin nyo. Tapos nun di kasta, maarami na po di bagbaga nga internal cleansing di biyang tinailian niya pulisya. Awanen tinabati pa nga oras iti dito nga aldaw para iti programa di Damdamag ni Berto. Dito apo ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kadwa iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinay nga malem ti Biyernes tayo amin sa hapada. Agyaman kam ting kay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pas kasama kinibugog tayo alumar. Idintero maginan ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kariri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailan. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto. Tumulong para hindi pa nakasalbar tibiyag. Pamalagip nga danon kada kayo babayan ti ENR Online ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket aysa kada kiti kaimportansyaan nga fluids when no necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted detoy iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi amo tayo nga ti panagdonar ti tara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally tabagbagi tayo adu digiti advantage na kasi no agdonar tayo ti dara apo we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially kunada cardiovascular illnesses related.
So napintas ti agdunar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket na ikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdunar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasa masugat. Ti napalabas. Edimi kadwa gundaway, kablawan da kayo, itinagasat nga malem, ti biyernes tayo amin sa pada papagayam. 7 di mabilang, iti bulan, ti Oktobre 2022. Manibo di ENR Online, isagot na kada kayo, ti sabali pa parang ti programa tayo, Tinapalabas. Dahil di bagayam yun ni Robert De La Cruz, kadwa tayo ti technical control ni Maki Paulino Agustin. Awisan da kayo kadanggay mi, tilasot ti may nga oras, tapno ni tayo tuloy, nga ibasa di ti surat, nga nakaipalaunan, ti pakasaritan ti biyag kinayat, ni pagayam tayo Minerva. Ngayong kasangwanan yan tayo tuloy, deti surat ni Minerva, agyaman tayo ka dito sumaganad. Ti TMT Construction Company, iti barangay 48A, Kabungaan North, Lubag City, babaeng ni Honorable Telwin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Ili ti Marcos. Pagyamanan tayo pa ni Ma'am Erlinda Ferminhu, iti barangay Naglikwan, Pasuki ni Ilocos Norte. Mr. Loreto Tamayo, iti Waipahu, Hawaii. Ni Mr. Onopre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo, di barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zay Flores Street, diti Siyudad Tilawag. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin North Courier Service, ngay matmatunan ni Engineer Neil Jose, nga masarakan iti Balintawak Street, Lawag City. Digri kahit yung ipatulod, kadite kakabagyan, kapamilyayo di Manila, ejay Baguio City, pakiramanan ti probinsya ti Isabela ken Cagayan. Turungin nyo na po ti Pugad Lawin North Courier Service iti Balintawak Street, Lawag City. Kastabay ti panagyaman tayo ken Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap ijay Eva Beach, Hawaii. Ken ni Mr. Edwin Ancheta iti Ontario, Toronto, Ontario, Canada. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito,
makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fourth State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Salwadan ti bagi kontra iti dengue, edi dito nga panagtutudo agra iramanen ti sakita dengue. Dumngeg tayo ken ni Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Ciudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive alnad tayo dito may iwasan talaga awara na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight no makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive ay ket mapigilan tayo digiti saksakit nga dengue. Tandami digiti makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada nagurigor andamit nga makarik na ti madi. So again Sir Robert, importante prevention is preferable to cure. Nagbali na ka naragsak, iti trabaho, Manong Robert. Nagbalin met nga, wanti problema, iti relasyon, wenno ayanayat mi ka ni Manuel. Tilaing problema ket ti kanayo na panangidardarirag ni Tatang, nga makiasawa ki ni Manong Pulon. Saan met nga nagsarday ni Manong Pulon, nga umay mang paspasyar kanyak. Mauray no ibagak nga nabannog iti trabaho, ket ore apagbitlay nga makapagsarita kami. Umanahin ken kuana. Dinayaw ko met ti kinarespeto ni Manong Pulon. No pay talaga nga awan ti mariknak nga ayat ken kuana. Adamit maysa kadagiti katrabahuan mi ti mangiparparik na. Iti ayat na kanya. Ngem talaga nga awan ti ayan daw no. Pakaipananday ti riknak ken puso. Tanilaing Manuel ti ayayatek. Deti nga ti rason no apay nga inlaban ko ti ayanayat mi, iti kalikagom ti amak, nga makikasarak, iti gayem na nga ni Manong Pulon. Manong Robert nagtultuloy ti aldaw. Nagbali na karagsak aglalalo no kasta nga umay naksukunen ti kayayatek nga ni Manuel, iti panagawid ko iti malem. Uray no bisiklet laeng nga di sidecar, tilugan mi. Ada digiti gundaway nga sakbay nga gawid kami, mapang kami karigiti panganan. Wenno, pagmeriendaan. Pambaran mi nga mang palpalabas ti oras, ken tapno na papaot ti panagkadwami.
Ngamin kasla saan na umanay ti oras. No kadwam ti ay ayatem. Saan na ya Manong Robert? Naglabas pa di aldaw. Ilibigla nga rumwar ti damag nga puminpintas ti sitwasyon ti biyag ti pamilya ni Manuel, Manong Robert. Agdinamag nga adda digiti nagatang da nga kagamitan iti panagtalon. Taraken nga ado pakiramanan ti baka, baboy ken ore digiti kalding. Sa anak mirtatang agdamdamag iti kayanayat ko. Ngem deta ti rumrumaradamag. Iri may nga malim nga may naksukunen iti pagtrabahuan nasda awak kabsat. Ngamin ket saanen nga bisikleta di sidecar ti pangiluganan na kanya. No di ket maysan a motorsiklo nga saan niya basta motorsiklo. No di ket brand new wenno kabarbaro unay. Idi makasidiga kiti ayan na kinablaawak. Barumit gayam dito yung motorsiklom. Kano ti pinanggatang mo? Ay, ginatang ko lang iti kalman. So nga saan kang may nasukon? Oh, agdindinamag iti lugar tayo nga umas asenso ti biyagyo. Amangan tano, nakabakbak ng kantong kit. San nakto na kayat? Inya nga ko, aduman launi nga sasawemon. Sa nga pudno deta, api ko mga di kakayat. Sikati, patpatge unay-unay, amum deta. Parang ipasingked na, o sige lumugang kakit din. Lumugang kakit din, ta orisyak kita, dakayat ko nga damagin keng ka. Nga kasla medyo maka pasugnod ni Manuel. Kinudot ko di bakrang nakit, anyamanin deta. Ada nga tamanin, ipabasol mo kanyak, kasta ti ugalim kahit. Tilad na ngayang angaw mo kanyak, agim papauyo ka eh. Tunukwan, awamit kinagpaiso na rin ibagbagam. Alaglugang kakit din. Aglugang kakit din, tamapantaman iti dati nga pagmirmiriandaan tawin, numang rabita pa ikit din. Apo, addan sa blue out mo kanyak, gaputa baro ti motor mo, Manuel. Siyempre, angem sung batam ti hususto, dagiti sa lutsudek keng ka. Kinuna na manong kaguddang kumitten ti simakay, iti motorsiklo na baro. Madamdama pa yadda kamin itinasao nga panganan. Bayat yor orayan mi ti order mi amakan, kastoy digiti balikas ni Manuel. Ape agpayso aya nga malaksi diti panaggayem datatang mo ken DJ nga pulon. Nakadkadwa nakit. Agar-arim ken ka. Kinuna na nga medyo natangken ti busis na ken nasakit ti panangkita na kanyak. Manong Robert. Anya nga sungbatan na kiti husto. No talaga nga patpat gennak masapul nga, sungbatan na. Ladingitek no saan ko nga inpudnukin ka. Ngemamom ka di nga. Data ti may nga rason no apay nga napilik ti sumrek iti trabaho. Tapno maliklikak, data nga pulon. Ngamin, ti relasyon ti pampanunutek. Sikat ti kapatgan, inibiyag ko. Sikat ti sumaruno a kapatgan. Sumaruno ka kada iti naganak kanyak. Patpat gikunay-unay da. Kitapay nga rod nga nagkitkidam, ti panangi paasawa keng kanitatang mo ken ni pulon. No talaga nga patpat gemida. Sika nga rod ti panpanunutek, apay. Anya ti panagkunam. Jak matakderan ti saok. Idinaklong ko ti ayat mo. Ingkaruikon nga sika ti karelasyon ko. Panangi pasingked ko keng kuana. Kinita na ni Manuel sa imisem. Kalpasan na inigaman na digiti dakulap ko ket pinitpitan na iti nakairirot. Puno ka di nga ayatin na kunay. Wen, agdudwa ka kadi
Kinunak. Dito'y ngay misem ket kinunana. Paniknikam nga ayatin nak. Paniknikam nga siyak laing ti lalaki ti biyam mo. Pangaasim. Nabayag ko niya dardarirat king kadeta. Kinunana nga amuklat tanuan niya ti kayat nga sawen. Deta ka manen. Ididamo nga kidawim deta, dandanin ako napasuko. Dandani jakon may gawid ti bara ti bagik. Kinunak. Psst! Mangan tamangig da ka ti sa bali a customers. Ngamin manong iti pan nakisaritak ken ko na. Kasla dududwa kami ni ti tao, nga wenno dudwa kami na tao kitawanen sa bali ti likmot me. Jak na annadan, manong Robert. Simmong bat nga rod ket kastoy ti kunana. Ita nga paniknikam. Amangan ta iti may isang aldaw ket nimet ten pulon ti kaduam. Ay, ako aya. Sige. Payalis tumanlaingin ti makan. Kinunak. Bayat nga mangmangang kami sang kadarirag na manong Robert. Nganuwen kin mabalin. Ket ikutan nakon ni Manuel. Awan ti sungbat ko nga wen, awan met ti sungbat ko nga saan. Ngemi di malpas kami na mga nakalugan kami ni ti motorsiklo na. E di panunot ko, makaammo ka ditan, takayat mo ka din. Total si kamit nga talaga ti ayayatek. Inlaban ko ti ayat ko, ayat ta. Ti relasyon ta, inlaban ka. Isuntumit laeng ti, pagtinagan na. Ti panangikot mo kanyak. Kinunak itinakem ko nga nakaarako pakken ni Manuel. Nga ididay di agundaway kasla damet jak mailawlaw agarik na. Manong Robert. Aging nga nadlaw ko nga sa balin ti turong tilugan wenno ti motorsiklo. Manuel, sa dinoy ti papananta. Kinunak, nupay ammo kon ti plano na. Ita nga'y paniknik mo nga'y ayatin na. Pangaasim. Makaammo ka man laingin. Kinunakon niya kaslag pasugnod ngem kinagpaysuna. Guy-guyu din nakon ti sabali arik na, Manong Robert. Nagtinag kami nga rod iti may nga in, Manong Robert. Ket dita nga talaga ngayon pabusoy kun ti bagik. Binayakon ni Manuel ang mga ramid ti kayat na nga ramiden kanyak. Umunati panangikat na itarwatek. Uwen kabsat ko. Ket idin si maruno na nga ikatenmet di kita arwaten na adaddan niya gumayebgeb ti bagik. Uwen mano. Dita nga nagpapas kami nga naginnagek. Innagek nga kasla saanin niya agsina digiti bibigmi. Aging gakabsat ko nga mariknakon, sirken nan ti kinataok. Wen Manong Robert. Edi damo makarikna ak ti apges. Ngem ti apges ken sanaang ket pukawen ni ragsak. Ken panagkalikagom iti nainlubungan a ragsak ka. Idi malpas kabsat ko ti kasladi mailadawan nya ragsak. Dito'y nga nagtimekak. Oh, napanik ni kamon. Napanik ni kamon nga. Sikat tinang italkak iti kinabirhen ko. Nga sikat ti pudpudno nga ayayatek. Sangkit di nga ti sabsabaling ibagbaga. Inlaban ko ti ayanayat ta.
Prinotektarak ti relasyon tagaputapatpatgin ka. Imisem ni Manuel sana kinarakop kitinagkan na ti pingping ko. Ay ayating ka unay Minerva. Ita nga, napaniknikak nga. Pudno ka nga agayat. Siyak laing gayam ti lalaki nga nangital kami ti kinababaem. Napaniknikak deta. Agsangit akon, Manong Robert. Ngamin mapanunot ko nga, awanen ti salsalimet-metak a kinabirhen. Ngem iti sabali nga bangir ti panunot ko, sana balik inunak, tatimet lalaki nga ayatek ti nangipayak. Ti lalaki nga ayatek kunay kaning karik nga ipatig ko tung palbiag. Nagawid kami kabsat ko, nga kasla marikriknak paylaeng ni apgesken sanaang. Ngem kas iti damo, pukawin deta ti ragsak. Ken kastamit ten ti panakay paniknik ko, nga nilaeng Manuel, ti lalaki nga ipatig ko. Nagtultuloy ti panagrang ay ti biyag, da Manuel. Ngem napneka kiti palawag na, idi na minsan na panagsarita mi. Naglako kano ti daga, ti inana wenno dagaday di Isabela. Ket ti bingay na isuita dagiti, igatgatang da kadagiti. Sanikwa nga makuna, kang runaan na dagiti taraken. Nga ni Manuel ti mangimaniher. Adapay tinadamag nga nakagatang day ti daga. Ngem di pa nang damag kukinkwana kinunana nga saan nagatang no diket sinaldadalaeng. Iti maysa karigiti karubada. Dito'y nga impanakkel ko ti kayanayat ko kadatatang kininanang. No pay saan ko nga indirekta. Ngamin mangmangyeg ko nga no dadumak ket pagsarsaritaan damit. Ti agdan dinamag nga panagasenso do Manuel. Ken ti rumrumwar nga panaglako ti inana iti daga, ejay Isabela. Idi may isa nga pangmalem, Manong Robert. Adda ti kid daw ni nanang. Ay, Minerva, no adda man la maibat pati mi ti sweldo man ako ket mangtit ka man pay laeng tagumata nga kiti bagas tayo nga para bigat ket awanen ti isaang ko para iti pangal daw mi kinitatang mo. Ento no bigat. Nasda awak. Penang, itaman pa'y. Dati-dati ket saan kayo meta dumaw dawat basta ited ko ti masweldok kada kayo ket umanay iti 15 ket 5 nga aldaw. Simmong bat ni tatang nga kasla makapungtot. Tititid mo nga kwarta Minerva ket pangalalaaki di pagbayad ko kin ni Pulon. Nabing ket sing-singiren na ti takil basi na kantidad nga na utang ko. Agyaman akit diti kinasayat di nga tao ta. Kayat na nga inutak ti utang ko. Kayat ko diti agdamag. Kasano nga nakautang kayo tatang? Ngem inatipanak ti inak. Baya mo Minerva, baya mo. Alano awan ti maited mo anak ko inaktupay lamang ibagay ti karuba tayo ta. Bayadan tayo ito no makasweldo ka. Sapay ta di ka maumuma nga. Mangit ite diti. Agserbi ka na tayo. Aglalalo ket saan met nga maitsamba ni tatang mo di mula na iti bangkag. Pasaray awam met ti tudo. Wenno dano mapangsibog ka diti nating nga mula na iso nga. Awam met ti maipalako nga mapagbali na kwarta nga iso kumatigatang ka diti agserbi. Nagsin na ayak. Saan niya gapu iti kaawan ti agserbi no diket ti panagbayad ni tatang iti utang. Ti utang na kinimanong Pulon. Nupay amok nga da utang na jakin pagaruk. Nga ti pangalan na ti pagbayad na ket ti masweldo kiti pagtrabahuak. Manong Robert. Naglabas pa iti aldaw na ulit-ulit manong ti panangisuko kiti bagik ken ni Manuel nga kayanayat ko. Wen kabsat tano kasta nga maikkan kami ni ti gundaway nga agwaywayas. Uray siya ket jakmet ten may gawid tiriknak.
Kaslasap sa pulik meten ti kumalayat. Iti may kapitwa langit ako nada. Kasla birbirukik meten tinabara nga agek. Arakop nga agresulta. Iti aramid ni ragsak. Manong Robert. Naulit-ulit detoy. Ngem impabusoy ko gaputay ayatek ni Manuel. Wen kapsat. En pabusoy ko ti bagik ken ti kinababaek. Gaputay sunat ti ay ayatek. Wen no patpatgek. Naglabas pa di aldaw nagtultuloy met ti rarang ay ti biag da Manuel. Manong Robert. Edi may isang aldaw nga agsasarita kami nga sangka pamilya. Ti amak, ti inak, ken siyak. Kasto'y tinabaselin ni tatang. Agananos kami nerbata, maudinton niya pa nagbayad ko ken ni Pulon, iti sumaruno nga sweldo. Makabayad akto keng kuanan. Ken siguro dinakton pa utangan. Kasta ayatang, alawen, kinsang kayunton niya umut-utang? Iyan ay teka dinano anya ti makabalinak wenno masapulak. Namingkit, saan mi tunay nga iso ti dakkel ti sweldo? Napialaeng nga, saan kayo unay nga maagutar nga agiremedyo wenno agsapul iti kwarta para iti panagbiag tayo. Huwen at ano, nayat ka kumaydi nga sikat ti nasawa ni Pulondi. Awang kumadigito ya problema. O kita mida. Inasawa nan ti anak ti katulong na nga gapoy jay Manila. Kitida agtipundan ken nagkasardan iti huwes. Madama ti patakder da iti negosyo da iti sentro. Tay suntukan nun ti obra ti asawa na ken ti inana. Pakaramanan ni Pulon. No kumano sikati nakikalay sa kingkwana wenno nayat ka nga inasawa na. Sika kumay iti jackpot. Sika kumay iti laki nga pakairanudan ni. Saan ko mga kastikungkunam nga anusan tayo di basita sweldo? Ay, api nga di tamanin. Dumting tulat tamit at ti lalaki nga para kanyak. Api nga minaya nga digit tamanin ti ibagbagam iti anak mo. Kit makita tayo met ti panagduruas ti pamilya ti kaayanayat na nga ni Manuel. Agasim dita pinullo abakan nga patarakinda kadigiti karuba tayo. Kastamit din nakagatgatang da pa yun kadigiti kagamitan da iti pagtatalunan. At dapayin maibagbaga nga nagatang daadaga. Ken makita met ti nagbaliwan ti balay da. Kasla naglupos dan nga namimpinsan. Natalikudan dan ti kinarigat. Sanayang kung kunamidi nga no dayta nga Manuel ti maasawam. Rigat tulat ta pada temet lama rigrigat. O anya nga ro dita. So nga saan kang agsasao di kasta punso? Saan niya ammo ti panagbiag? Kasangwanan niya ituloy tayong ibasa ti surat ni Minerva, gyaman tayo di TMT Construction Company, nga masarakan ni Barangay 48A, Kabungaan North Lawag City, babaeng ka ni Honorable Telvin Tapawan, kaming ti Sangguniang Bayan, ti Marcos, Ilocos Norte. Agyaman tayo pa ni Ma'am Erlinda Ferminhood, di Barangay Naglikwan, Pasuki, Ilocos Norte. Agyaman tayo ni Mr. Loreto Tamayo, ti Waipahu, Hawaii, Mr. Onofre Durupa, ni Wayanay, Hawaii, ni Ma'am Elis Tamayo di Barangay 16, Bacaray, Ilocos Norte. Ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, Zacarias Flores Street, Lawag City. Thank you di Pugad Lawin, North Courier Service, iti Balintawak Street, Lawag City. Justag nina ken ni Mr. Joe Agtarap ken Mrs. Millie Espirito Agtarap, iti Iba Beach, Hawaii. Kaya nagyaman tayo ken ni Mr. Edwin Ancheta, iti Toronto, Ontario, Canada.
Salwadan ti bagi kontra iti dengue. Edi dito nga paragtutudo, agra-ira manen ti sakita dengue. Dumngeg tayo kani Dr. Alan Taylan, manibo diti St. Camillus de Lelis Hospital diti Siyudad Tilawag. No, importante lang hapo no kastoy nga panawin, search and destroy nga kuna tayo preventive measure no. So no talaga nga datan importante nga digiti nakapsot ti naturalesa na diabetic, hypertensive, alnad tayo dito may iwasan talaga. Ora na niyan di lamok ket dalatad ta. So importante kuna tayo prevention Sir Robert. And importante pa pabigsahin ta di naturalesa tayo no. 90% met ket di nga saksakit Sir Robert. Agda po yung nagkiti ko na tayo nga letter tatlo nga B nga ko na tayo mayan. Blood pressure, blood sugar, body weight. No makontrol mo dito ay pumigsa ang kalaki di nga diabetic, hypertensive. Ay ket mapigilan tayo dito saksakit nga dengue. Tandami dito makakagat nila mo nga mabaling nga dengue kadakwada ng napigsada, nagurigor, andamit nga makarik natin madi. So again, Sir Robert, importante, prevention is preferable to cure. Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration manibo ti multi awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panagisubli ti husto alanga ti lugan nyo manipud tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarod ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamat matunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, wenyo anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti Barangay 50 Butong diti Siyudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adan da pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad digiti lako da, ngem na kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken ti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Blue House Prexon 2 Beach Resort. Nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa digiti cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House Prexon 2 iti mismo Akalaya Beach. Di kay agpangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtagikwa ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar pare ti dinto palipatan na paragtitipon, gaputa si degi ti baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kabudar ka na kayo. Ti Blue House Prexon 2 Beach Resort. Masarakan iti barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamat matunan da Mr. and Mrs. Rexy Buyat.
Blue House, Prection to Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House, Prection to Beach Resort. Pare ti reservation, tumawag iti cellphone number 0963 003282. Blue House, Prection to Beach Resort. Naglabas pa'y digiti aldaw. Pinalpalabis kulatan digiti sidir ni tatang. No apeng idyakim manamong iti kalikagom na mangkipaasawa aki ti gayem na nga ni Manong Pulon. May sa ti konsentrasyon ko iti lubong ti ayat. Ti kaayanayat ko nga ni Manuel. Wen Manong Robert. Nga no arigim kasla awanen sa bali nga lalaki nga para kanyak no saan lang nga isuna. Tumukno iti langit ti panangipatig ko kini Manuel. Nga mabalin niya kay batugan ti papatay ko wenno pan nakapukaw ko ni ti detoy alubong no mapukaw ko ni Manuel. Kasta idi ti panangyari ko iti kinapatig na kanyak. Wenno panangayat ko kenkwana. Irimay sa amalem nga may naksukunen ni Manuel. Nagtarus kami manen iti in nga patpapanami. Tiin nga nagbalinen nga umok ni ayanayat. Tiin nga nagbalinen nga saksi no kasano nga isukok ti kinababaik iti lalaking ipatpatig ko unay. Nupay kasta nagan-annadak ngamin ket jak kayat ti agsikog. Tama nga no, makaapektar deto iti panagtrabaho ket adadalaeng nga saan ka makatulong ka dahil tinaganak kanyak. Dita kabsat nga inpabusoy ko manin ti bagik iti lalaking patpatgikunay. Kalpasan di kastoy tinagbalin na saritaan mi ken ni Manuel. Siyaktin mo na nga nagtimek. Awan ka di pa'y plano nga ikalay sanak. Ngamin ket masansanin ti panakalipat ta. Maamamakak Manuel amangan ta agbunga ti kanayon niya panakalipat ta. Kinagbalinak na nakakakaasi. Aglalo no, baybay anak. Tiladakit di nga mapampanunot mo. Apay kit di nga baybayan ka. Ala, pagsaritaan tanto deta nga minkit. Ada ti plano mi ken ni ninanang ko nga mapani J. Isabela. Apay, mapang kayo ka di man ni naglako ito sa nikwa dananang mo. Saan met ngem sumangpet ti kasinsin ni nanang agapoy J. Estados Unidos. Tingamin pa nakabagi na iti sanikwada ti kasinsin na wenno apag ti amana. Ket mayawat king kwa na babaeng kininanang. Iso tinangitalkan na. So nga kuyugek ni nanang. Amangan tamabayag kayo Saan met siguro? No lakit di makapagsasarita kami ton ken mamamok ti ikit ko nga kasinsin ni nanang. Yan, depende ken ni nanang. Amangan tamabayag kayo kunak ta makakita ka ti taga Isabela nga isukat mo kanyak. Kinunak nga kaslag pasugnod. Inarakop nak ni Manuel ket kastoy di balikas na. Awan ti pang isukatakken ka. Orepin no adda na pimpintas ngem sika. Saan ka nga isukat? Anya ayat ti panagkunammet kanyak. Pagang angawang ka ket amok nga intalek mo ti kinababaem kanyak. Ti kinabirhen mo kanyak. Sika ti ragsak ko. Ape aya. Nga dapila pa nagduduam kanyak. No kumakayat ko nga talaga nga isukat ka, dito ipelay nga kit isukat kan. Kasla pa angaw nga balikas na. Amangan ta sa jet pakakitaam ti pangisukatam kanyak. Agtal na ka man ala. O sige, agpilis ka kit din ta. Mapantan. Kinunak, wenno kinunana,
Inot meten nga ti Makdera ket napanak nagpiles iti banyo wenno nagsukat. Manong Robert. Edi agaw awid kami amangan tento no bigaten ti ruggot mi ha. Ang kaunay ngagparparabii. Ken mangalakay ti tricycle nga pagluganam no agawid ka lalo no mamalmalim ka. Awan ti mangsukon keng katawanak. Isungarog niya sa ang kaunay ngagbaybayag. May kawak tulakit di ano awan ka. Ngamin narwama ko niya o may musukunin ken itulnog na kiti balay. Kinunak. Wen saan kami agbayag. Balikas ni Manuel. Nupay rabiin Manong Robert iti may idisaag nak wenno makapagdisaag kini motorsiklo iti sangwanan ti balay mi. Sinipsiputak ti adayo ni Manuel. Agingga nga jakon makita wenno nailingeden iti kasipngetan. Ngamin ket awanen digiti silaw nga mangranyag ken kuana. Wenno silaw digiti puste kabsat ko. Ididay di nga rabi Manong Robert kasla jak maarla ti tuturugak. Panpanunutek ti adayo ni Manuel. Kasanong tulaing yun awan. Awanin at timang sukon kanyak. Awanin at timang itulod kanyak. Adapi digiti bigat niya. Umay nakalain sa nakitulod sa naktuman umayalain iti pagtrabahuak. Ay may kawak tulakit ni Manuel. Ken kailiw kan tulakit ti. Kinun ko na kitinakem ko Manong Robert. Nga di nga gundaway ket kas lamang mangig ko ti balikas ni Manuel nga awan ti pangisukatan na kanya. Ngano kayat na kaisukat ore ti mismo a lugar me ket mabalin na kon nga isukat. Nga kasla isumet ti pagtalkak unay nga patpat genak unay ti lalaki nga inayat ko. Kadagiti marunong aldaw nadlaw ni Nanang nga sa anak nga umay itultulod ni Manuel. Apay, napanantik ayan ayat mo nga ni Manuel ta saan na kaman niya umay sunsundwen nga itulod ken mapan umay nakaalan sana kamanin itulod dito'y balay. Ada ka di yung nagkinaawatan. Balikas ni Nanang. Imise market saan nang? Awan ti di mi nagkinaawatan ken ni Manuel. Nagpakada kanyak nga kinuyog na ni Nanang na nga napanday di probinsyada ti Isabela. Ijay lugar nga naglakwan day ti Dagada. Ay kastaya. Apay. Sumangpit ka no ti kasinsin ti inana nga adabingay na iti naglakwan ti daga. Ket ni Nanang na tinangitalkan na iti kantidad. So nga mapan iawat ni Nanang na. Gaputa aggapoy di Estados Unidos ti ikit na. Kastaya. Kaya't nasa wen nga isuda nga ron ti talken na. Iso ti talken ti ikit na. Gigem iti sanikwa. Akit na siya ate ta. Mabalin niya. Matulungan na pa ide ti panagbiag da. Wen anang. So nga sa anak pitlay nga nagkamali nga. Nangilaban iti ayan ayat bikin ni Manuel. Ngamin Nanang. Isuna nga talaga ti patpatkik. Isuna ti pakarik na akti ayat. Ken mabalin nga, maperdi wenno, mapukaw ti biyag kuno, mapukaw ko ni Manuel Nanang. Uri digiti katrabahuak iti hardware Manong Robert. Nadlaw da nga saan nak nga umay suksukunen ni Manuel. Dito'y nga dadda nga nekan ti gundaway ti maysa kadigiti katrabahuan mi nga mangiparparipiri piti ayat na. Ngay di na minsan ket kinunana. No, pinanawan na kanti kaya ayat mo. Lagligipim nga masindada anak nga agayat ken ka. Ay ayating ka unay Minerva. Manong Dani, ibawing mula ingin ti sabali ti panagayat mo. Ni Manuel ti talagang ay ayatek ken awan ti nagginuraan mi.
nagbakasyon dala iti Isabela kadwa na ti inana. So nga, pangaasim manong sa anak ko man niya kurirwen. Dispensarim laingin. Amok nga, adupay iti sabali nga babae nga mas napimpintas ngem siya. Ken mas maikari. Kinunak. Ay ayating ka nga talaga, Minerva. No, adat ti tiyansak, pang-asim. Ikanak ko matigundaway nga ipatig ka. Panang ipapilit na Manong Robert ngem, may sa titakder ko. Adaan akong ti kaya na yat ni Manuel. Saan kong kayat ti agbali na dublikara iti biyang digiti lalaki. Ken talaga nga ni Manuel, ti patpatgek kabsat. Agduan nga lawas da Manuel ken ti inana ijay Isabela. Ngem saan da pay nga simmangpet. Siguro kinun ko na kiti papasda ti mangiliw iti ikit na nga gapu ti balasyo tao, Manong Robert. Isu nga, sa anak latan niya, nagununi wenno, detalatan ti pinanpandagak. Agingga nga agtalo alawasen, nga awan pay da Manuel. Ngem iti may sa abigat, nadamag ko nga, nakita wenno, naibaga ni nanang, nakita na ti ina ni Manuel, bayat iti kaadana iti tiyandaan. Kasta ka dinang, siguro kasangsangpet takit na bannog da iti biyahe aglalukin ni Manuel, iso nga, sa anak pa may sinukon. Mabalin ta jakmet na kasarita. Jakmet nakapinatang ti ina na ta, mabayinak met na makisarsarita. Aglalo, agayanayat kayo, amangan ta ibagana nga, ikamkamat ka iti anak na anak ko. So nga, awan ti kaskeng ka nga manguray tapno umay ti kaayanayat mo nga agkita kinagsarita kayo sa kalpasan ti panagbakasyon na. Nakaragragsa ka kididay di nga naamuak, Manong Robert. Ken ninamnamak nga iti kamalman na kitumayan ni Manuel tapno ti kasta ket sukunen nak manipod iti pagtrab-trabahuak. Nakarubwat ako na agawi diti malem. Manipo diti trabahok, Manong Robert. Kitkitae kon ti lugar nga pangururayan ni Manuel kanyak. Wenno pangis istandan na iti motorsiklo na. Wenno saan ket nakasakay latta nga mangururay kanyak. Ngem napaayak. Awan ni Manuel. Naglabas pa iti aldaw. Kabsat ko. Agtalo nga aldawen, sipod di pa nang ibaga ni nanang nga, nakita na ti inana. Ngem kaskas di nga sa anak nga sukunen ni Manuel. Dituyen kabsat niya kasla, adda pa nagbalaw ko. Edi may sa amalem nga panagawid ko, Manong Robert. Talaga nga jakon makatipel. Mailiwak kinadanrurud ko iti kayanayat ko nga ni Manuel no apay nga dinakmet tino may kitain. Isu nga inbaga kiti tricycle driver nga idiretso na kiti balay da Manuel. Pinadda ka kunti dayaw ko kasmay sa nga babae. Nga siya kunti mangsuko niti lalaki. Kabsat ko. Indiretso nak nga ron ti tricycle iti mismo nga pagtaingan da Manuel. Ket idi, makadisaga kiti tricycle a pagisumet nga rumwar ti inana. Nagdardarasak na rod nga napan iti asideg na. Nana, adda ka din ni Manuel? Kinunak. Ay, si Kamet gayam Minerva.
Ah, kas lalo si isen ti inakin di na ammo ti sungbat na kanyak. Adda ka din ni Manuel nana. Di met nagkuyog kayo nga napan di Isabela. Nakita na kayo kano ni nanang ijitsendaan di. Diya kamunuan niya nga aldaw dedi ket inexpectar ko nga addan ni Manuel. Ngem napaaya ka nang ure king kwa na nga umay naksukunen iti. Pagtrabaho wak ta dati met nga umay naksuksukunen. Kinunak. Dito'y kabsat nga naalanan sa ti si Bubukelarik na nakit kastoy dagiti simmaruno abalikas na. Jack kuma ipudnukin ka deto'y Minerva ta binilbilin nak ni Manuel nga. Saan ko nga ibagaking ka kinuri asin no? Ngimasyanak king ka anak ko. Anya ti kayat yu asawen nana? Anya ti pakaasyan yu kanyak? Maburbur siya anak. Saan mo nga namnamain ni Manuel anak ko? Nga mingkit. Natulagin ti kalaysada iti. Kinadwa ti ikit na asimmang pet. Dakil ti utang mi nga na imbaga nakem iti balikbayan niya. Gayem ti kasinsing ko. Isu nga. Agkalaysada ni ti embassy ti masungad nga lawas ket agsublinton ti babae. Ngem ingka rin ni Manuel nga saanin nga umay ditoy. Saan na ka nga kaya ta makita masaktan? Agluwa nga ro di agpakadaak. So nga, pangaasim maawatam ko mati anak ko. Pakaasi ti ina Manong Robert. Anyan kabsat ko katakas la nagtupak ti si Bubukela langit kanyak. Apay nga maaramit ni Manuel kanyak ti kastoy. Isu nga lalaki nga impatig ko. Isu a lalaki nga inlaban ko. Tinagiben ko ti relasyon kanayanayat mi. Ngem apay nga kastoy tinsubad na kanyak. Kaslak laglusdoy di sangwanan ti ina ni Manuel iti day di agundaway. Inulit na tinagpakawan. Pakawanim ko mati anak mi. Pakawanim ko ma Minerva. Sapay ko mata makasarak kanto iti sa bali nga lalaki nga mangipatigkin ka. Nga kasti pa nang ipatignakin ka. Ket ipatig mong tumit nga kasti pa nang ipatig mo kin ni Manuel. Pangaasim, diya kung kayat nga agbayag di pa nagsarita ta. Awanin di kita ammo kay balikas king ka. Pangaasim Minerva anak ko. E di panagawid ko manipo di pagtengan da Manuel. Nagar-arubos ti luak. Kasla kayat ko nga ilunod ti lalaki nga dati nga ayatik unay-unay. Anya ti basol ko Manuel. Apay nga naramid mo kanyak ti kastoy. Napipiyapay ko man nga impudnom ti amin sakbay nga intalik ko ti bagikeng ka. Napipiyapay ko man nga pinanawan nak nga awan tinapasamak ka data. Pinaayat nak iti kasta unay kalpasan na panawan nak yan isukat na iti sa bali. Balikas ko. Idi makadano na kiti balay mi nagdiretso ak iti kwartok. Ket dituyen nga nagar-arubos ti luluak Manong Robert. Nasip ngeten idi tugtugen ni nanang tiri daw ti kwartok. Minerva, di ka kadipay mangan. Rabiin anak ko. Kinunana. Saan nanang, saan ako na mangan? Apay aya anak ko em. Itaman pa'y nga di ka mangan. Madmadilaing tirignak nanang. Mga anak tulat tano. Mayat di bagi ka mangan. Lukatam man tiri daw. Kinunana. Awan ti sabali nga pangibuswang at ti sakit tinakem ko iti dede aguntaway iso nga linukatak tiri daw. Ket idi makita ni nanang tilangak. Apay.
Anya ti sangsangita man ako. Ada ka didakis nga napasamak keng ka iti trabaho. Kinapay nga medyo naladaw ka. Awan nanang. Awan. Kita niya nga rin ti sangsangita. Mapi nga agbalbalukog digiti matam. Napalalon siya nga pa nagluluwa mo na nako. Ano ti problema? Ni Manuel nanang. Awanin ti kaya nayat ko. Nagbati ka nun ni Manuel iji Isabela kit natulagin ti kalisada iti. Kinadwa ti ikit na nga nagbakasyon nga balikbayan. Kinadaatap ko nga ti balikbayan tinangitid ka digiti. Agnin dinamag ang kinabaknang da. Nilukunak ti ayatek nanang. Nilukunak ni Manuel. Immarako pa kiti inak ket inbulos ko ti sangit ko. Inarakop nak met ti inak. Kastala ti biag anak ko. Di mo unay pagladingitan. Makasapul ka ito sa bali. Ubing kapay kita dupay di kiti dumting nga ayat ken ka. Kinunana. Saan lang nga ammo ti inak no kasano ti panangipatig ko ken ni Manuel? Ken no kasano ti pinangitalik ko iti kinataok kang runaan na ti kinababae, Manong Robert. Sipo didin kabsat ko kasla nagbaloy ti lubong. Ti dati nga Maris Rosas ngaglawlaw ko gapoy ti ayanayat mi ken ni Manuel. Kasla gumay gayeb-geb nga apoy. Nga itilikudan ti apoy ket adda ti sairo. Sairo nga kasla gargarakgak ken mangkat katawa kanyak. Nga adadda nga mangrubrob iti suron ken gurak iti lalaki nga inpatig ko. Dito'y Manong Robert nga nasursurok ti bisyo. Kang runaan na iti uminom. When? Nasursurok kon nga yangad ti baso nga nakargaan iti arak. When no ti butelya nga dakarga na serbesa. Ammo kon ti makigargarakgak no kasta nga mabartekak. Nga no dadumag balinpayan nga sa bali digiti tupi kumi kadagiti kakainumak. Adda dita ti may panggip iti ayat. Dagiti nakakatkatawa abanag. Kang runaan na iti panakinaig, Manong Robert. Edi may isa nga panaggiinom mi kadwami digiti katrabaho mi. Napang kami iti may isa nga paggiinuman. Dua kami nga babae kitupat da lalaki, pakiramanan ti agar-arem kanya kuno agrayrayo kanya kanidani. Adu ti na inom mi Manong Robert. Kedi di malpas ti ininom, enjaya ni Dani nga itulnognak. Adaan ti motorsiklo. Bayat ti panagtartaray ti motorsiklo kastoy ti balikas ni Dani. Kaya't mo kadipay nga na yun ang ti inom Basit met peti na inom tayo Kahit mo, papantapit sa bali pag-inuman. Tapno, makapagsarsarita ta. Kinunana. O sige, apekit din niya saan. No sa din no ti kayat mo, nga pag-inuman ta. Hinta. Nagturong kami nga ro iti sa bali nga pag-inuman. Gaputa kasla saan nakpay nga narnek iti ninom ko. Gubway siguro iti pan nakapasakit ko iti lubong ni Ayat, Manong Robert. Iti paggiinuman nga napanan mi adda dagiti cubicles wenno kasla kwarto nga pagyanan dagiti aggiinom. Dito'y tinangipanan kanyak ni Dani. Nagabay kami. Madamdama pa'y madlaw ko nga nakadikdikit kami, Manong Robert. Jak maawatan ni diti bagik no apay nga pagpabusuyak ni Dani nga sagiden na digiti nagduduma parte ti bagik. Pakiramanan ti pribado nga paset ko, Manong Robert. Agingga nga napuutak laengen, nga subsubadak dagiti agek ni Dani kanyak. Wen Manong, makiin-inagay ka ko niti sa bali a lalaki nga saanen niya ni Manuel.
Ngano kasano ti kairot ti arakop mi ken ni Manuel. Kastame ti tati kairot. Ti inarakop mi ken ni Dani. Manong Robert. Saan nga na pag nagpatinggay ti innagik, wenno inarakop? Nagtinag kami di may nga hotel, ket dito'y pagayam ko nga jak maawatan no apay nga inpabusoy ko ti bagik, ken ni Dani. Nga kasti pa nagpabusoy ko ken ni Manuel. Idi kaunaan niya gundaway sa bali a lalaki tinangikot kanyak. Manong Robert. Ket idi tamalpas dedi nga pasamak intulnugnak ni Dani iti mismo nga pagtaengan mi. Naglabas ti sumagmamanual daw kalpasan day di nga pasamak. Ag dinamagmitten tinapasamak kada kami. Ti salbag nga Dani. Enis istorya na gayam nga naikutan nak gapoy ti bartik ko ken bartik na. Kedin padamag na pahay nga dan tinagkinaawatan mi. Manong Robert gapoy ti bain ko saan ako nasimrek pay eti nasao at trabaho. Papagayam san tayo may lipas nga ibasa diri surat nga nakaipalaunan ti pakasaritan ti biag ni Minerva. Anya ti agbalinagasat ni Minerva. Apay nga nagpabusoy ken ni Dani. Ni Manuel, talaga ka din nga napukaw na biag na. Wenno napukawen ken ni Minerva. Padaan nyo papagayam iti panangituloy tayo itong ibasa iti deto nga surat into nubigat iti programa tinapalabas. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz kinadwat iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malim ti biyernes tayo amin sa pada agyaman kam tin kay panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinaunig ken na sa emasugat. Tinapalabas.